Abagusiba minto yesterday twachiete chinsemo chiri chia Keumbu chibichachire twabegete igoro yabana chintakana abaiburi babo bakwete the year 2018 akabatiga boka mumraro yomo in that family ninyaroke yemo yaetirite gender based violence agatama kurubuoye singencho mugakatete komongenta agatama back n'abana batatu agacha komenya nyomba iri abaiburi batigete no twarenge yesterday ntwerete chianga chinyinge sana. We took some foodstuffs tuka requesting enyomba iri ya change wa mabati because yego tunyomba. Of course bunango kwa naiga twanyora mabati onse 30 ali twa requested na monto naro rwete chibesenke chiemete abande barure suggestions bagoteba kaka enyomba iri etakere gotagura yonsi eyagachwa fresh. Tinkwanga egenta mashabiki batebire because inuni numugotora whatever we are supposed to do. Na nyore chisimianga isato chigoteba kaka yaya enyomba iri nebekwa mabati still na bekogota because yego utunyomba eri okioma etenkogotirira mabati bono ba suggesting onyo konyarekana kware koba nyomba iri yare gotagurwa eyagachwe a fresh mumanyete kemira buna togokora botambe kwagache nyomba iri. We need more resources. Of course ya mabati aro twategete twanyorire bono etwaga neri twendo rero tuchikoyichencha mabati but into chieti because yes suggestion yarwegwa na a few fans bate bakaka onye nari okobwati gatubwatira na mashabiki enyomba iri eyagacho fresh bono twate balero ntorigo chiororo chibase cha mabati gaturachiga chake torogose a response yende netoke enyomba yegende kwagachwa. So we need an addition. Ndotege temete twatebe tomo toyomo koyochweri na koyora is about 20,000. So totege temete bere that is 40,000 egokore nyombe yo. Then because oyomo nororure igonga we need to add another one to gochweri bisigisa. Additionally enkeri bantu mbayo barata chesike, so that means we also need to pay abantu bakome enyomba iyo waikatorigie merangu enyomba iye kobekwa murangu oyo mu kawaida etokoyogora 4,500 etido igo ake merangu ene then ntobwate jidirisha inya kawaida muna togokora alafu enyasai kawanche bitanda bitoke. So far egento tomisetie tochake kwagache nyomba yere complete buna mwa suggested tonyore metebere that cost 40,000 alafu because matikere region nebo atari gori ari gochweri mete buna bono south mogerange mete is cheap lakini chinseme chinde Keumbu I noticed emete menene ga ere too expensive igo tikam break down these things nyoro montanto mere 20,000 no yondanto mere 20,000 igemete twakorire tonyoro montonde atome 45 times 4 echechigo cha around 18,000 nyoro montonde atome 18,000 chemerangu yonsi ene. And then ndobwate windows chidirisha edirisha yemo etokoyegora 2,500 so chidirisha 4 that is 9,000 around yabuga go se 10 yeah 10,000. Then from there igo twakore merangu jidirisha nemete tutegete mesumari kawaida etokogora inchi 5 5 kg twagora inchi 4 5 kg twagora inchi 3 5 kg na inchi 2 na nusu yo wakira ni chindigi ekire yemo igekoni wa 180 shillings. So aka times chikire chinakwana montanto mere mesumari and then on top ngogora tore chibito bako chiroka chindigi eyeme koni wa 10 shillings 10 gose 20
lakini ari because ndoje bintu very expensive they might sell it at 20. So 20 yemo kawaida tokora chibito 200 chia kore nyumba. So 200 times 20, that is around 4,000 Kenyan shillings. Mondando mere siringi chire bunye. Nisa kanyora chiba secho today mambinje nonde grounding ake foundation to cha kemirimu. Iko no mpira kwenu. Mondo nara tabetero kako wake sabo tali ko manyesi basiko. My friend yokwege na mbuate iko goetani ti okwege na kwa Abraham. Igoro nagete sabo nga amabati. Na imepatikana tu basani batoira mabati. They have just given us. Mabati imepeanwa my friend. So tuiza kanyora the additional cash amashabiki eto ni manyete mwanchi tegokonya. Igo bana tigatigie. Tigere yo mufuko ororenga kende ngetoke. We rescue this family. Abana abo bamenye obugumo buya. Buna abantu bande bamenyete. Ne ankerie kona kubachanda igoro yo boremo eto kwa esamas. Maete esamoni kigusi bako yoreke samas. Bona atoko kwa esamas inga oise ko genderera ngoso ora sabe kiagera chintakana ne janya sai. Igobona toko na gwetana nabo orore buya toto gejia. So abagusi wacha tushirikiane, namba ya mpesa kawaida iko hapo chini. Tominyokio mochango oyo torenga by tomorrow torechi basirenga tuaresiri toende gochaka a foundation bali mwa tomere yo monge naro ngagerezimi onde kaka yani tintakana ichande ria mariga na batumete besindi take yakavete amabati part of amabati na abande bali batumete chinde ebagonde katimba kwana marieta. I respect that tingo kwano ndirieta, lakini ntakete gotangaza naki amabati nimbwate onde tantomera kamoranje aro nimbwate mobasa gutuma. God bless you. See you in the next video. Ekara turagende ground gocha kemeramo nyasaye oyo.